Kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Amreng MC constituency keparlo pon apharman Thaksai Rongnihang along CM pen rat atum chingki chevai amei rat atum arvi charsi lun pensi mei pajut pon nang. Iphi Kasang BP arta 72 hem kacheledet ajok aso asu atum kematha pen kesung nang. Amtreng dolong adung het along inut Rustom Kro pen chukangtip akhulat akimi kangpu pon. Sarmen Rongphar ahem me kecho hawai keseplangdet ajok pensi EM Probot Chandu Taro aphan kerap pachohang. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Anglong arat atum kesung keboi aputhak kachini pameji lapen labangso kesung pen pajok ponji aphan pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi MAC a constituency along pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke rat atum pen chingki chingvai amei semi pede pon bomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang There niphai 12 arni sitame Nijang Karbi Anglong lakha 9 Amreng MAC constituency keparlo pon Thaksai Rongnihang along pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen rat atum pen chingki chingvai amei semi pede ponlo. Lapen labangso amei along pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Amreng constituency MAC mate EM Rina Terangpi, MLAs, EM, MAC lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along department 30 atum ta chetongdunlo. Amreng MAC constituency arat atum kesung keboi kedo-an semi tokjir alo pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pi pajirdunlo. Lapen keboi alam aputhak semi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingki chingvai pede ponlo. Lapen Amreng arat atum kesung keboi kedo-an semi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachun pon-et pu pusi alangli ahin pen semi lamchak chipi ponlo. Kesung abang ke tovar. Sitame nangli nangkangthon pen bapu ilitum dak tovar abang ke dengpon-etlo. Mate MLA sir nangkangthon pen kilometer 4 an ke mane dolo. Sitame hadak rong arlo, rong arlo kachinghala atovar mane kilometer arong si hepi amat kilometer 10 bak do. Hadak mane black to pink le kali sita mane sand gravel atovar abang nelitum aphan nangpi nangji. Lasi neli nang Amri si neli theklong non ha si nelitum PPA scheme atovar kedengponji. IRDF scheme pen rak dengponlo neli thap. Cholo, cholo sir. Ako nelitum along tin rat pen chingki chethan nangpo council abitung kevang dak Amreng constituency along dak Rongnihang along dak kevang ke lason thot nening karong lake ekdom ne mikri jangring an. Bonta labangso amei pado ahem along asarnung kedip pame bedet ajok pensi lapen labangso amei jutji angkun arvi kethiu pen ajok pensi rat atum sitame arvi charsi nanglunlo. Lapen labangso arvi pen chepajok ponji aphan pusi rat atum kangni pon achair abangsi aphulong sitame chebat pon kraisi arvi pen kacheteba bin asai sitame klem pon nangkoklo. CEM pen rat atum angbong chingki chingvai amei paman ponji aphan sitame tangka ke kepanong pon pen an ke dolo. Bonta kopi apotsi lapuson asarnung keselam pon pame medetlo pusi rat atum pen sitame ningje pon rentilo. Mukoilum pen Bilgepson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Asai angdeng Karbi Anglong Autonomous Council pen kethikpon. Laso kethikpon abang ke lapu heno. Je Karbi atum ke, Karbi atum ahavar ke inglong local MAC mate EM, MAC, CEM, MLA, MP lapen apar officers atum ke lelelo. Officers atum ke lele adim rat aphan klarsap pen pachiniji aphan, ipi asai angdeng klem pen la rat atum ale kelongji aphan lahai aputhak si itum Karbi Anglong Autonomous Council pen dengponlo. Pini Amreng constituency along tame lason thotsi lam chepachoilo lapen ke neli ta arjudunlo, nangkarjudun nang ko bangkan ning sampiklo. Alangtum ta jongjong aphan kali, Karbi Anglong arat akesung pen kapejokji aphan si alangtum ta nangkarjulo. Ba kachinine ahormu alangtum ta arjulo. Lapen un-an ke neli ta ako waida klarsap pen kethanji aphan si neli ta bor-iponlo. Lasi Laso ateng pensi pini abangke kethan chimunglo, lapen ke-ongdung arat atum ta ladak aning aronglo, lapen ke la ke-un-an asai angdeng ke mo nanglitum aphan nanghangpo, arnisi la anujok kesong ponji aphan April achiklo pen ilitum dak bor-i ponpo, si nangtum aphan pachini. Sir, lapen la Mukhim along hemso kekim tangte ra aphuthak pi pu sir, hum 13 ne kangduk. Ana ahormu jongsi do pulote nangliphan ne ning aronglo. Hemso kekim ke ketangte ana mukha nang sitok ye ke neliphan nangpino. Lasi kopi pusi kepetangtedet ma, lahai aphuthak itum inquiry koripo, lapen poisa lutlo ma lutle ma, lahai lapen lahai aphuthak kami itum inquiry pen kechokche mane jongsi tangka poisa panglim chodet pulote officers pen chenglok, gram sevok pen chenglok, gram sevika pen chenglok, JE pen chenglok, BDO aphan anta me nelitum atek bengbomlo, jeng yel ta bengbomlo, VDC chairman tame Howraghat constituency ason son ta nelitum party isivetlo, seta nelisi appointment ta pilo, lahai asai angdeng petangte si neli jail beng atek beng. Lalo, lapen ke po alangli reporter nangkarju abangke pining Assam government pen kedengpon budget abangke 5% pabatlo, 5% abangke ilitum chuning kelong ke 400 crores, kuti 400, lapen non abangke kuti 200 ra, 621. Kuti 221 atangka, lake 4021 crores abangke lake ilitum SOPD tangka longlo, lapen nangpal rame kuti 200. Hala kuti 200 abangke tangka lo, nanama kenangsot, non ason interaction program vanglo. Rat atum pine open space nangji, hill development nangji, tovar nangji, halai kedengponji aphansi lake, kurso, pangrumpet pen, kuti 600 ra, kuti 21. Lasi nangtum mathanai hala ke jeta, hala department ke jeta atum, non malom, halatum lake solai kali, nelitum si solai lake, dohara tangka ta, hala non malom ke mane handloom textile ta ho, mane ke National Highway four lane ta ho, halatum lake solai kali, lake nelitum si solai, council atum mama kachari, nanglitum tame mo, reporter atum ta election thoduro pulo hailo pulo nanglitum si solaipo. Chokpo. Choro sir, thank you sir. Upper Hapjan Vophong Timung arong amekar karditang Longki Timung achor iphi Kasang Beypi arta 72 kedamtang 10 niphai 11 arni adap apor malom pen ingkan kiri damji pu hem pen barjui pen pini anta hem cheleledetlo. Lasi donrap lapen jirpo jirpi hem anta chirilap sitame theklongledetlo. Lasi iphi Kasang Beypi aphan majok le theklong pu sitame 6001475964 lapen 9365492465 along birta vektha pusi ahemsor atum pen choningri pon. Karbi atum ta han parvo kachojordun pen chenglok ason ason beha bepar bejon anat ta nonke paphrangdun bom tanglo. Lapen hithi along sitame kulat kachobidun non magi penang an kachihungsi Karbi atum ta penang an kepaphrangdun bom asonsi thekpon longlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Amtreng ahavar sitame thepik, bonsitame labangso ahavar along pini anta chugangthip kulat kavelang. Pen labangso ahavar arat atum chuchingthipji pu puvoiphit sitame Vothatlangso an damsi Jangthu anam sitame 200, 300 ansi chevar nanglang. Lasi Amtreng ahavar along sitame chuchingthip kebipon akulat abang akenangsot lang pu inut ove kimi Rupsong Kro pen mathapan lapen bor-iponsi kedamtang 10 niphai 12 arni Amtreng ahithi adolong adung her along chugangthip akulat sitame ingpuponlo. Lapen Ranger Waisong Terang aluhi aman pen chetongdun pensi labangso chugangthip akulat sitame ingpupidunlo. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Amtreng ahavar along si chugangthip akulat kangpu amei along nanda asap bo ethe thini lamthe neli ahin pen ningje nangji pusi isi apor nangpi pen media korte atum aphan ta neli kardom pajirlo. Pini dak niphai 12 Thelang arni isi kopai keme kosonsi neli mathaponlo je Amtreng ahavar along chugangthip akulat abang non aphrang dolo mane sita non abang avelang. Lasi labangso akulat kedo pen dak kedo arat atum aphan isi ale doji ma pusi matha pen hala kangthipji a-oso aphan ta alangli abang nangchoningri pen kachoningri ateng pensi neli ahin pen asap asap akerap ta neli ahin pen piponlo, kipi pen pini laso kulat abang ingpupon-iklo. Lasi neli kulat kangpudet pen neli ning karong pulo. Seta laso kulat abang chingkir kedet nang aphan si neli ansose ahirjume pen seta hangponlo. Dak akulat ahemphu pu jirpo alongle alongsi non dak dolo, Satiram pu ahemphu ahemlo. Lasi laso akulat kangpu pen dak Amtereng ahavar atum je nahok ha Baithalangso ha dong nana nana damjok thotpo. Kedamjok thot pulote dak abang tangka maha ta save ponpo. Pusi laso kulat kedo pen ale kedoji ke dak Amtereng akorsi ale dopo. Puvoiphit pusitame je laso asai angdeng keklem abang ilitum non ove kimi atum therak nangne. Athema ale kedonai ke laso akulat abang ale do ma pusi neli ahin pen ta matha. Athe bang Bihar pen vangset vangset atum non dak lason akukangtip akulat kangpu pen penang an bang ale kepadut he. Lasi neli ahin pen ta je ilitum dak kedo Karbi do, Nepali do, Bangali do, dak local atum ta ilitum jongsi ining isivet pen jongsi lason ingpudun theklo pulote ilitum dak kedo atum tangka maha abang duri re beji ma pusi neli ahin pen mathapo. Lasi non dak laso kulat along chukangtipji abang ke lake Rupson Kro pu ahem Longeku. Lasi kadokave solangdo arat atum alangliphan ahirjume piponlo. Ansose alangli ta ok apran mesen pen laso kulat abang alang pachun ponpo, thip thip pen dak dopo pusi neli ahin pen arnam ahirjume hangponsi. Nijang Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency keparlo pon Langsang arong amekar Sarmen Rongphar ahem Thre niphai 9 arni anerlo porphai 2 apor malom pen kopi koson pen lone ahem me kecho howai cheplangdetlo. Alanglitum kachibirti pen ason kedo-an sitame labangso hem me kecho pon along pen sitame me choponsi howai cheplang-etlo. Non alanglitum ke keduk thektik ajok pensi ancho muve jun muve kachingthang aphan sitame pe ri anta avedetlo. Lasi labangso kesung pen nangpachok ponvek tha pusi kesung phovek atum pen sitame CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke EM Prabhat Chandra Taro atum aphan choningri pon. Hormu ta avelo, documents mukha ta jat ta avepinlo. Aadhaar, ration card, hai hormu ta avepinlo. Tangte komatne la me chopar along pen komatne kethe keding atum punon nanglitum aphan nanghumri iklo ma, dak nangpele iklo ma ho? Laso ajo amat vang vang iklo. Oh, la nelitum Duar Amla a-president, all Duar Amla president vang vang iklo. Oi, oi. Alangli vang vang sita nangrapji pusi nangkepu, non anta thang ke kelong lang non me chodet. Nangrapji pusi non anta nangrap kelang, nelitum ante chotun chodang. Kethe keding atum pine dak EM atum ahui kevang kelang ke di. Vang kelang. KSA atum ta vang ke. Oi, oi. Pen kaprek a-party atum ta vang kelang non mat. KSA atum pen chenglok kaprek a-party atum ta vang kelang. Keder ko tahai lo vangji. Pine la itum council keja atum, itum asar atum lo. Alanglitum aphan, pen dak EM atum aphan, kethe keding atum aphan, kopine nanglitum ahin pen kachiningri dunji ason do ma? Kachiningri dunji aputhak abang lapu henlo je. Itum ningkan lang let kachotiki asok asang nelitum tangka poisa anta lukson ik lo po. Hem ting rang ta avelo. Amat non abang kachiningri dunji ke. Nelitum la Karbi Anglong a-CEM Dr. Sir Tuliram Ronghang alangli ta nelitum aphan la-an kesung lo apot nangkerap thekji aphan nelitum choningri lo. Lapen nelitum Duar Amla a-EM sir lo, Shri Prabhat Chandra sir. Alangli ta nelitum aphan nangrap asonte nelitum lasi choningri dam lo alangliphan ta. Thangta avekpin lo ke di. Avek lo, non ta an chu. Hem ni chulir lo neli tam laso arni meeting dun ikdui ma. Neli hem nangkacheli ante avekpin lo. Oi, oi. An ta laso ajo ante chonam non thekthe Langpong si kachumung si an chu iklo. Oi, oi. Isi man chuan ta Langpong si jo thekthe iklo. Ya te ma ta avek lo, mi ya te ma ta avek lo. Pon lo kave. Kave po. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chulonang, kardom.